ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਸੋ ਵਾਟ ਡਸ ਦੈਟ ਮੀਨ Work permits, crazy. It makes no sense ਕਿ ਹੁਣ 200 ਦਿਨ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਟਾਈਮਸ ਵਿੱਚ 200 days plus ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਕਨੋਮੀ ਨੂੰ ਬੂਸਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ without really understanding ਕਿ ਦੋਨੋਂ they require each other Canada ਦਾ ਜੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ brand right and the reputation ਕੀ ਹੈਗਾ globally the numbers speak for themselves people don't want to come to Canada ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਫਲਕਸ ਸੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਚ ਆਏ ਹਿਊਜ ਉਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਸੀ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਇਹ ਏਜੰਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਕੈਨੇਡਾ ਐਂਡ ਬੇਸਿਕਲੀ ਉੱਥੇ ਉਹ ਸੁਪਨੇ ਭੇਜਦੇ ਨੇ they're selling dreams ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕਲੌਜ਼ ਹੈਗੀ ਸੀ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਪੜੋ ਤੇ ਇੱਥੇ ਪੱਕੇ ਹੋ ਜਾਓ it was on their tweets Twitter they were tweeting this exactly ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਪੱਕਾ ਹੋ ਜਾਓ ਯੈਸ ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਜਦੋਂ ਉਸ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਹੂ ਇਜ਼ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਲ ਫॉर ਦਿਸ ਮੈਸ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਤੱਕ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਆ ਆਫਟਰ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਫਿਊਚਰ ਹੈ reality is government ਦਾ position ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਵਾਪਸ ਜਾਵਾਂਗੇ and I think that's just you're wasting a lot of energy now and time and you're building hope and it doesn't make sense so changes ਆ ਰਹੀਆਂ LMIA exempt work permits this year so ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋਏਗਾ ਦਾ like any immigration program abuse follows and ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਟੋਟਲ ਜਿਹੜੇ ਬੈਕਲੌਗਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਹੁਣ MP ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋਚ ਇਹ ਸੀ ਕਿ by end of the year it'll be 3 million 2.1 ਤੋਂ 3 billion ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਕੀਲ ਜਤਿਨ ਸ਼ੋਰੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੇਟੈਸਟ ਚੇਂਜਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ ਆਲਰੇਡੀ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਕਿੱਥੇ ਖੜਾ ਸਾਰੇ ਕੁਝ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜਤਿਨ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵੈਲਕਮ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਲਾਇਰਸ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਜਤਿਨ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਸੋ ਵਾਟ ਡਸ ਦੈਟ ਮੀਨ ਮੈਂ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਆਰਟੀਕਲ ਰਿਵਿਊ ਕੀਤਾ ਸੀ ਐਂਡ I think ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ comments and observations ਹੈਗੇ ਸੀ I think it's generally shared with the greater legal community and ਜੇ ਅਸੀਂ breaking point ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਨੇ it's a simple observation of ਅੱਜ immigration Canada ਵਿੱਚ ਹਾਲਤ ਕੀ ਹੁਣ ਬਣ ਗਿਆ There's very little optimism. I'm trying my best. ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ interview ਇਹ ਕਰਦੇ ਨੇ I feel like I'm just being very negative but I mean the reality is the reality right ਜੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ processing times ਦੇਖਦੇ ਨੇ start there family reunification ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਸਾਲ ਦਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗੂਗਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ overseas ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਣ husband wife ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਨੇ and ਜੇ ਅਸੀਂ in Canada ਦੇਖਦੇ ਨੇ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਟਾਈਮ ਜੇ ਤੁਸੀਂ PR ਦਾ sponsorship application ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ work permits crazy it makes no sense ਕਿ ਹੁਣ 200 ਦਿਨ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਰਿਹਾ processing times ਵਿੱਚ 200 days plus ਜੋ overseas ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਣ refusals ਆ ਰਹੇ ਨੇ which are in my opinion quite unjustified in our office I'm not even joking ਮੈਨੂੰ ਏਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹਰ ਹਫਤੇ ਅਸੀਂ 3-4 refusal consultations ਆਉਂਦੇ ਨੇ and normally ਅਸੀਂ federal court ਦੀ appeal ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੇ it's become so busy in terms of what's happening with appeals. Numbers, right? Obviously, ਅਸੀਂ levels plan the ਗੱਲ I guess November, December ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਸੀ and ਜੇ ਅਸੀਂ overview ਕਰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ federally speaking ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ economy ਨੂੰ boost ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ immigration ਨੂੰ ਘਟਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ without really understanding ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਮਤਲਬ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ they require each other especially Canada ਵਿੱਚ ਜੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ workforce review ਕਰਦੇ ਨੇ I think especially article ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਇੱਕ fact raise ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ basically ਜੇ ਅਸੀਂ labor growth ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ almost 80% immigration ਤੋਂ ਆਉਂਦੀ ਆ and ਜੇ ਅਸੀਂ labor pool ਨੂੰ review ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ
almost 30% immigrants ਹੈਗੇ ਨੇ Canada ਵਿੱਚ. And so to almost, villainize like, to make it in public, to make immigration seem like the problem. This is not productive. Oh. Canada ਵਿੱਚ. I mean, ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ anti-South Asian, anti-immigration, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਕਿੰਨਾ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ. I hear in the media, I can only imagine ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਹਰ ਦਿਨ. Yeah, definitely. TikTok ਦੇ comments ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਲੋਗੋ ਕੀ ਹੁਣ ਲਿਖਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈਗੇ ਨੇ. Very comfortably. Immigration in Canada, not even just Canada, globally. Immigration, Canadian, Canada ਦਾ ਜੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ brand, right? On the reputation ਕੀ ਹੈਗੇ globally. When it comes to immigration, the numbers speak for themselves. Kinne hun international students, temporary foreign workers, jo levels hai ne application di kinna cut gaya hun. Yes. Yeah. People don't want to come to Canada. On the soch eh hai ki hun Canada vich immigration nahi mande ne. They don't want immigration. This is the global brand. So Jatin ji ਇੱਕ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਫਲਕਸ ਸੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਚ ਆਏ ਹਿਊਜ ਤੇ ਉਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਸੀ? Money. What else? Money for who? Money for the private colleges, for the private schools. ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਇੱਥੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਡ੍ਰੀਮਸ ਕੋਈ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣਗੇ. Sorry, no, I misunderstood. JSC students, look, I am obviously not an international student, right? Yeah. ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ. And I don't know the full decades of history, but ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ international student ਦਾ perspective ਸੋਚਦਾ, overall, I am guessing, based on what I see, majority of international students, ਉਹਨਾਂ ਦਾ experience ਇੱਕ ghost consultant ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ. ਗੱਲਾਂ ਏਜੰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ. ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਇਹ ਏਜੰਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਵਾਸਤੇ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ, ਕੈਨੇਡਾ, ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ, whatever. And basically ਉੱਥੇ ਉਹ ਸੁਪਨੇ ਭੇਜਦੇ ਨੇ. They're selling dreams. Yeah. And especially South Asian, especially India ਵਿੱਚ, right? I think कि लोग, especially families, वो कोशिश करते थे कि अपने बच्चे को ऐसी बाहर भेजना चाहते हैं. They were being genuine. बिल्कुल ठीक है. I don't think they were being non-genuine. पर ये दसो कि इदा दा कोई क्लॉज हैगी सी, कोई इस तरह दा प्रॉमिस गवर्नमेंट ऑफ कैनेडा दा हैगा सी कि तुसी आओ पढ़ो ते इत्थे पक्के हो जाओ? 100%. I know you know this. Yeah. JSC. I think it was 2014-15 maybe the question. I'm trying to remember, but Minister Mendicino. Yeah. काफी साल तक गल है. Marco Mendicino, right? I remember it was on their Twitter. They were tweeting this exactly जितना तुसी describe किया. तुसी इत्थे study करो, तुसी पक्का हो जाओगे. Yes. And that was being sold internationally. Yes. And then जो लोग overseas hun study permit applications बनाते ने या जो भी tie-ups colleges and all वो कर देने, right? hun ये सपने ये advertisements hun भेज दे सी. Yeah, locally. Definitely. And the reality is and unfortunately the issue is कि at that time सरकार ने properly ਜਿੱਦਾਂ ਅੱਜ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨਾ restrictions study permit program ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਬਣਵਾਇਆ. labor direction ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ studies ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ studies ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ post graduate ਜੇ work permit ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਉਹ controls ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਸੀ at that time. It was a free for all. ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਕਿ why do we need, I'm not going to name schools. Yeah, but definitely. But tell me ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਲੱਖ medical officer diplomas ਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੀ ਹੈ economy ਦੇ ਵਿੱਚ? ਜਾਂ business administration diploma ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ at the end of the day? And it's not, again, like students ਜੋ overseas ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ? I doesn't mean ਕਿ any person, students, workers, who even ਜੋ ਇੱਥੇ skilled worker ਬਣ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ everyone should do their research and you should be prepared to understand ਕਿ it's not just a easy entry. I can only imagine jo third generation the log hain ne ਉਹਨਾਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ. Everyone knows you have to come here, you have to work hard. Yeah. And it's not just an easy transition, but ਪਰ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਇੱਕ ਮਿਨਿਸਟਰ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਅਸੀਂ ਪੱਕਾ ਦੇਵਾਂਗੇ. ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਜਦੋਂ ਉਸ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਰਹੀ ਹੈ, so who is responsible for this mess? Well, it's a mixture of things, right? ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੋ ਲੋਕਲੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ
there's international agents. The government was completely, I don't know if blind is the right word, या वो जानते से वो की कर रहे हैं, you know, and it's a mixture of things. I don't think one person is to blame. वकील भी हैगे सी जो उस टाइम ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕਾਫੀ ਉਠਾਉਂਦੇ ਸੀ, right? So the point is, ਜੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦਾ policy ਹੁਣ ਅੱਜ ਦਾ let's say immigration environment ਅਸੀਂ review ਕਰਦੇ ਨੇ, the government knows that their policies did not work. ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੀ ਬੜੀ ਮੋਟਾ ਮੰਨਦੇ ਵੀ ਨੇ। ਬੜੀ ਫੇਮਸ ਕੋਟ ਸੀ ਉਹਦੀ, ਸਟੱਡੀ ਹੇਅਰ ਸਟੇ ਹੇਅਰ। ਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਸਟੱਡੀ ਹੇਅਰ ਐਂਡ ਗੋ ਬੈਕ, ਇਹ ਤਾਂ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਤੱਕ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਆਫਟਰ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਡ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਸੋ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਫਿਊਚਰ ਹੈ? Reality is government ਦਾ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਵਾਪਸ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋਚ ਇੱਦਾਂ ਹੈਗੇ ਕਿ ਉਹ ਵਾਪਸ ਜਾਵਾਂਗੇ, and I think history shows ਕਿ not everyone is going to try to leave. You know, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਇਹ sometimes office ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਵਾਲ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ refugee case ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। I'm like, what are you talking about? What refugee case? But misinformation on the communities of which, right? It's not just South Asian either. It's different communities. And to me, I don't know I don't think कि हर बंदे हुन अपने आप वापस हो जाएंगे। शायद वो अपने status ਨੂੰ convert करेंगे closed work permit ਤੇ, even somewhere I've heard people are thinking maybe I'll go to school, especially ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ husband wife ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਕਿ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ studies ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, but even studies is not easy. My advice ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਵਾਪਸ ਜਾਣ ਦੀ advice ਦੇ ਰਿਹਾ, especially ਉਹ ਲੋਕ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ describe ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੁਣ work permit time ਰਹਿ ਗਿਆ। I say look, do what you need to do here, right? But start preparing to go home. Because reality is they're not going to open all these new programs. Federally speaking, it's very clear that permanent residency milna, right? They're very specific on which jobs, which industries, what are the points, right? It's very clear. And I know it's weird. Like even today, I hear कि कोई लोग जो immigration का काम करते हैं, दोनों वकील and consultants. I don't know why, but okay, like I hear this advice. जिथे लोग हजे भी clients ਨੂੰ कह रहे हैं कि चलो कुछ तो होगा, ਅਸੀਂ ਇਹ application try कर देंगे. Why not? Let's just try. देख लेंगे ਅਸੀਂ कि ਹੁਣ ਕੀ होगा. And I think that's just you're wasting a lot of energy now and time, and you're building hope, and it doesn't make sense. And so to me, in our office at least, that I policy on the see straight shooters. This is a reality. You have to face it. Learn French. Maybe learn French ਵਾਲਾ ਇਹ ਥੋੜਾ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫ੍ਰੈਂਕੋਫੋਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਟਾਰਗੇਟ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ 25 ਦਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ 26 ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ? Well, generally speaking, ਹੁਣ ਇੱਕ ਟ੍ਰੈਂਡ ਬਣ ਰਿਹਾ ਕਿ especially express entry ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ French scoring ਹੈਗੇ, French language testing ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ points ਉੱਚਾ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ. They can increase. And so what that means is, especially it's interesting to watch, अपने community ਦੇ ਵਿੱਚ, South Asian community ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ students ਹੁਣ French ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ. I'll learn French, which like honestly I'm jealous. ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਤਾਂ Montreal ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀ. I don't speak French. I wish I could, but it's interesting. ਹੁਣ government ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਣ push ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ French language ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ. We want to give them support, but it's not like ਜੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ overall picture ਦੇਖਦੇ ਨੇ. I think it was something 8%, 9%. The question bande, and this is outside of Quebec. Outside of Quebec. Yes. So changes are LMIA exempt work permits this year. So ki ho sakda, ki benefit hoega da? You know, when I am asked that question, आजकल मैं यही कह रहा कि जे तुसी work permits the future सोचना चाहते हैं, like especially लोग कित्थों आवांगे. Follow our prime minister.
ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿੱਥੇ ਹੁਣ ਟਰੈਵਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ Yeah. because what is happening, what I'm seeing happening now on a global level, ਹੁਣ ਸਾਡੇ at least for now this prime minister ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋਚ ਇਹ ਹੈਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਣ free trade agreements ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਅਸੀਂ free trade agreements ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ and what happens is ਜਿੱਥੇ free trade agreements ਬਣਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਈ immigration ਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ and that means e-visas, that means easier work permits, ਜਿੱਦਾਂ international mobility program ਜਿਹਦੇ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ and so what's happening is ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਹੁਣ ਨਵਾਂ trade agreements ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ Asia ਦੇ ਵਿੱਚ I know ਉਹਨਾਂ ਦਾ India ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ I don't know where that's going to go to be honest but Yeah, no, he's going in the first week of March, yeah, maybe second week. It should be a proper trip I think, right? We'll see. Unlike the previous one. Unlike the previous one, if this happens, which it will, I'm sure it will. But the point is कि उन्होंने announcement किया government ने announcement किया सी कि international mobility basically LMI exempt जो work permits है ने कि उन्होंने जो spaces allocations है ने वो ज़्यादा हम बना रहे हैं क्योंकि I guess उन्होंने सोच है कि with these increase in free trade agreements ऐसी ज़्यादा LMI exempt work permits देखेंगे but we have to understand कि like who gets an LMI exempt work permit high skilled workers generally होंगे ने ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲੈਵਲਸ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਟੀਅਰ ਸਿਸਟਮ ਨੌਕ ਕੋਡਸ ਰਾਈਟ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ we're talking about tiers 0 1 2 3 type jobs ਜੋ again they considered high wage high skilled type jobs ਰਾਈਟ ਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਨੇ ਰੂਰਲ ਰੀਨਿਊਅਲ ਸਟਰੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟਸ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋਗੇ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ Yeah, actually, it was really big news. So Alberta vich kafi hun immigration nomination programs hai and one of them, like you mentioned, is the rural renewal stream. Which generally gal eh se ke je koi banda ek employer through unhanu koi support mil sakda se then ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮਤਲਬ ਜੋ ਛੋਟੇ towns villages ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ support ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਸੀ then ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਟਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ and ਨਾਲ ਆਪਣਾ nomination ਦਾ ਤਿਆਰੀ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ it was a pretty straightforward actually program like any immigration program abuse follows and ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ you know especially LMI ਜੋ LMI ਦਾ ਹਾਲਤ ਬਣਿਆ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕ ਹੁਣ ਕੰਮ ਭੇਜਣ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਸੀ they're selling jobs for $20,000-$30,000 same ਗੱਲ ਹੁਣ rural renewal streams ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਹੁਣ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ ਕਿ rural renewal streams ਵਿੱਚ ਕੋਈ like ਕੋਈ limitations ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ so what the government said now is ਹੁਣ ਕਾਫੀ changes ਹੁਣ introduce ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ for example ਕਿ actually only specific industries qualify ਹੁਣ ਹੁੰਦੇ ਨੇ and what that means is ਕਿ ਹਰ ਛੋਟਾ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਹੁਣ provincial government ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਟਾਊਨ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਇਹ requirements ਹੈਗੇ ਨੇ we need construction or maybe we need farmers or maybe I don't know and so now ਹਰ ਛੋਟਾ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ requirements economic requirements ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ so government ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ nomination ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਪਊਗਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਬੰਦੇ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਕਿ ਹੁਣ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜੋ nomination ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ they need to have active work permits ਕਦੇ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ ਕਿ work permit ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ nomination ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ if we look at the overall Alberta Immigration Nomination Program AINP I guess only limited spots ਹੁੰਦੇ ਨੇ and now ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇਹ draw lottery system ਇੱਦਾਂ ਸੋਚ ਲਓ right ਇੱਕ draw system ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ I remember last year ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ rural renewal stream ਦੇ ਵਿੱਚ maybe 200-300 ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੇ ਸੀ and that's really low ਜਿੱਥੇ you know 6-7 ਹਜ਼ਾਰ total jageh ਹੁੰਦੇ ਨੇ most spots usually go to Alberta Opportunity Stream but because of this change ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ let's see if there's actually any impact
ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਐਕਚੁਅਲੀ ਯੂ ਓਨਲੀ ਗੈਟ ਅ ਮੈਕਸਿਮਮ ਨੰਬਰ ਆਫ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨਸ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 100 ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨਸ ਹਰ ਸਾਲ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ they're giving a limitation, a cap, ਜਿੱਦਾਂ like startup visa ਜਿੱਥੇ ਉੱਥੇ ਹੋਇਆ ਸੀ I guess the point of this is they want to have a better visibility ਕਿ exactly ਕੀ needs ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਛੋਟੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ rather than just it replacing the current federal system. That's right. ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਛੁੱਟੀ ਹੋ ਗਈ ਇਸ ਸਾਲ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਚਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਫॉर PR ਕਾਰਡਸ ਦੀ ਅਦਰ ਸਪਾਂਸਰਸ਼ਿਪਸ ਦੇ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਬਣ ਰਿਹਾ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ It's kind of business as usual, right? ਜੋ parent grandparents ਹੁਣ processing time ਹੈਗੇ ਮੈਂ actually ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਿਆ the other day ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ they're showing maybe 4 or 5 years the processing time ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ for parent grandparent applications. I think I don't know actually off the top of my head so I won't misguide anyone but the good thing is ਕਿ online ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਟੂਲ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਟਾਈਮ ਸਰਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਸਟ ਬਾਈ ਸ਼ੋਇੰਗ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕਦੋਂ ਲਾਇਆ ਸੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਈ ਕੈਨ ਟੈਲ ਯੂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਇਨਕੁਆਰੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਐਂਡ ਕੰਪੈਸ਼ਨੇਟ ਕੇਸਿਸ ਦਾ ਗੱਲ ਹੁਣ ਇਹ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ and this is a big problem ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਐਂਡ ਕੰਪੈਸ਼ਨੇਟ ਕੇਸਿਸ the processing time ਅੱਜ ਹੁਣ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਬਣ ਗਿਆ which effectively means it's a useless program. It's not closed but it could basically you might as well assume it's closed. And especially ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਲੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ and now they qualify parent grandparent ਵਾਸਤੇ but ਉਹ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਪੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਖਵਾ ਸਕਦੇ ਉਹ ਇਹ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਦਾ ਕੇਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ and generally speaking we're saying no. Acha. Because who is going to wait 10 years for this processing time? And when the like processing times, it will stay that way for a couple of years. Oh. Humanitarian cases are becoming useful only in ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ inadmissibility ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ deportation ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਦੋਂ ਅਸੀਂ actually ਪਰਸੋਂ ਇਹ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਫਾਈਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਿਸਟਰ ਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇੱਥੇ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਐਂਡ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਕੋਈ ਸਿਸਟਰ ਦਾ ਰਾਸਤਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਨ ਦਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਟਰੀਮ ਬਟ ਐਕਚੁਅਲੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਐਵਰੀਵਨ ਨੋਜ਼ ਇਟਸ ਅ ਰਿਸਕ ਬਟ ਬੇਸਿਕ ਫੈਮਿਲੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਦਾ ਰਿਕੁਐਸਟ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲਾਵਾਂਗੇ and that I think will speed up the process rather than doing a full standalone humanitarian case, which is unique. We don't do this normally, but as ek to wali kitta and it's worked. But the point is कि जो लोग हुन अपने माँ बाप दा सोच कर रहे हैं, especially and I really feel for those families जिथे हुन बस एक माँ या बाप रह गए, right? During the 5-6 years, one of the parents passed away. हुन वो सोच रहे हैं कि यार ਅਸੀਂ हुन ਆਪਣੇ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਸੀਂ ਬਣਵਾਇਆ ਉਹ ਛੱਡ ਸਕਦੇ ਨੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਕੂਲਿੰਗ ਹੁੰਦਾ all the normal things that we see in our families and ਹੁਣ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ and I sit there and I say if you want to do it understand ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ 10 ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ and ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮੰਮੀ ਜਾਂ ਡੈਡੀ ਇੱਥੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ and ਉਹ 10 ਸਾਲ ਦੇ ਲਈ like assuming ਕਿ 10 ਸਾਲ ਤੱਕ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਹੈ but as long as ਇਹ ਫਾਈਲ ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਜਾਂ ਬਾਪ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ think about that ਕਿ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਫਸ ਗਏ it's like immigration jail like because ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ and so then it becomes useless so it's a very very tough issue we're seeing right now ਤੇ ਟੋਟਲ ਜਿਹੜੇ ਬੈਕਲੌਗਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਹੁਣ I was talking I won't name who but ਮੈਂ ਇੱਕ MP ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ and this MP sits on the immigration committee so ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ I think it's 2.1 ਇੱਦਾਂ ਕੁਛ ਸੀ 2.1 million I guess backlog ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋਚ ਇਹ ਸੀ ਕਿ by end of the year it'll be 3 million 2.1 to 3 million let's look at this right shuru saal by end of last year or effective maybe this year 3000
ਬੰਦੇ ਉਹਨੇ ਘਟਾਤਾ immigration ਤੋਂ 3,000 now I have sources ਜੋ government ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ actually ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ that's not accurate it's going to be closer to maybe 7,000 ਅੱਛਾ and ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ it's not that they're firing more people ਉਹ demotions ਹੁਣ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ they're restructuring in a way ਕਿ ਹੁਣ demotions ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ oh and so internally they're thinking that number is actually going to be closer to 7,000 oh and on top of that artificial intelligence right ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਹੁਣ issues ਹੈਗੇ ਨੇ and they're trying to fix it do whatever okay ਨੇ ਕਿ AI ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਜਲਦੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ but it's causing more issues ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇਹ refusal ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸੀਂ appeal ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ appeal ਹੁਣ federal court ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ settlements ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ so ਮਤਲਬ ਹੈਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ hearing ਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ but then ਉਹ same files ਫਿਰ ਵਾਪਸ queue ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ and then it just kind of adds to the pool right there are people that are pumping in and then there's files going back yeah so it's a very very interesting dynamic and I don't know solution ki hai I don't envy the minister come coffee you know it's hard but minu idda bhi lag raha hai I don't know this minister is very interesting you know ajkal it's very difficult to get a meeting with her I can tell you jesse the gym ministers the comparison kar dene ਡੀਐਬ ਨਾਲ ਉਹ ਨਾ ਸੀ ਕੋਈ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇੰਟਰਵਿਊ ਸੁਣਦੇ ਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਕਿ everything is being controlled through the prime minister's office okay yeah ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ it's a PMO that is running the show right now and you know minister Diab ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਲਾਂਗੇ ਕਿ how long she stays in the position. I don't know if she still wants the position. yeah we'll see right we'll see te bahut shukriya Jatin ji thank you so how can we contact you yeah of course I mean again ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ immigration the issue ਹੁੰਦੀ ਹੈ with yourself friends family ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ phone definitely ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ 403-216-1199 ਅਸੀਂ हर social media te tusi bas Shory law labo you can find us but otherwise we're easy to contact and consult so ji bahut meherbani thank you very much for joining us thank you